Yn y canol, mae yr adran A yn cael ei beirniadu, y Merlod Mynydd Cymreig. Dyma ni, mae'r hat wedi ddiosg, felly mae yna benderfyniad. Os, wedi bod, Adran Bowen fan hyn, yn dal yn sownd i'r gorau o'r ebol Dwyflwydd hyn, a hynny yw wastad Welsh Prince i fam a'i dad, wrth gwrs, Brydfag Lyn Coch ger Banc y Felin, Sir Gyfyrddin. Ebol Dwyflwydd na wedi fagu wrth Friars Mabon, ac allan o Glyn Coch Golden Girl. This is number 129. This is wastad Welsh Prince. Lle'r hosglwm yn ei le. A di bod yn beirniadu yr adran A, Sarah Heimer o Bowys. Ie, Llanidloes. Dyma fe, y gorau o'r Dwyflwydd yn yr adran A flwyddyn hyn. Ac yn ail, i sôn am yr ail wrth gwrs, Ceilan Chandler, a wy'n deall o'r trydydd oedd pennech y Gypsy King. A mae'r llygad i gyd ar boi bach hyn. Arolwg rhydd yna sy'n mor bwysig pan i ti'n meddwl am gynefin Merlod Mynydd Cymreig. Odi, oedd Owen a fi'n sôn yn gynharach am pwy batrwn oedd hi'n mynd i fynd am anodd i egluro falle mewn geiriau, ond fi'n siŵr bod bobl gytre yn gallu deall a cytuno bod Mrs Heimer yn dewis yn dda. Mae yna batrwn i gael yn dod trwyddo, ond eto ar y diwrnod fel ebol Dwyflwydd, mae'r ceffyl bach hyn wastad Welsh Prince yn bictiwr yn y cylch ar y diwrnod hyn wedi baratoi fel meistr. Yma yn y sedd gorau, i ni'n gweld y gorau, a dyma'r gorau, llongyfarchiadau mowr iawn i Erwstad Welsh Prince. Yn eiddo i Brydfa Glyn Coch ac yn dod i'r brig, yr ebol dyflwydd o'd ar ei orau. So the next class in the main ring here in the Welsh County Pony section will be class 12. This will be the filly o gelding 2-year-old. So felly dosbarth nesaf cawn ni yn y prif gylch yn yr adran Merlod. Wel, Adrian Bowen o Chres St Clair yn Sir Gyfyrddin, llongyfarchiadau mawr iawn i ti wedi ennill yn y Sioe Frenhinol. Diolch yn fawr iawn, Hannah, diolch. Nawr, mae yna hosan ar dy law. Why have you got a sock on your hand, Adrian? It was the show sheep. I was cutting cabbages and stabbed my tendons. So I was having an operation a week ago and just don't tell the doctors I'm here. They may just see it. Is this the only one you've got up here? I know we've got the sheep to run off to in a second as well. Sheep at midday. We're showing a yearling filly this morning, 3 tomorrow and 2 on Thursday, so busy week. I was going to say, just a quiet week at the Royal Welsh then. Well, I had your mum and your wife behind me screaming when you were pulled in. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Cheers.